Qur'an nèka padâ bân onta locot talèna. Dhâddhi mon ta' ètalè'è, kesset. Mon terros ta' ètalè'èn, lobâr. Mon ètalè'èn, bisa. Dhâddhi, empèyan maroja'ana, sènga'. Jhâ' maroja'a ka TikTok. Mon pas ghu'-lagghu' èparèksanè sareng Allah. Musleh, nyabâna bâ'na jârèya dhâri engko'. Nasibbhâ bâ'na jârèya dhâri engko', pangkaddhâ dhâri engko', kabbhi dhâri engko'. È dimma, Musleh? Ma' bâ'na palowar nyarè ka orèng, terro èalem orèng, ma' ta' terro alem ka engko'. Bâ'na ma' malolo nemmonè orèng, ma' ta' patè nemmonè engko'. Ma' malolo bâ'na enga' ka orèng, ma' ta' enga' ka engko'. Ma' malolo asambhung bân orèng, ma' ta' asambhung bân engko'. Padahal apa'a bhâi sè bâdâ nèng è bâ'na jârèya dhâri engko'. Ka ka'emma kaulâ bân sampèyan. Napa polè pas Allah adhâbu ghu'-lagghu', "Musleh, bâ'na jârèya mon bâdâ WA dhâri kancana, bâ'na jârèya mon bâdâ telpon dhâri mattowana, telpon dhâri orèng sè can bâ'na berharga, bâ'na makè ngèddhâ alonca', èangka' telponna, tako' mè' bâdâ bhârâng sè pentèng. È dimma bi' engko' bâ'na ètelpon sobbhu ma' ta' alonca'?" Ghi' korang nada dhering apa? Nada dheringnga kan jelas. "As-salatu khairum minan naum." Kan nada dhering gitu. "Ayo salat lebih baik daripada tidur." Ngèddhâ. "Hayya 'alas shalah." Ayo sè abhâjânga, ngèddhâ. Bi' engko' bâ'na ètelpon, dimma ma' ta' alonca'? Bâdâ polè, bâdâ polè. Torè. Encan bâ'na terro dhunnya. Bâ'na sampè' ambâ' patè bâ'na nyarè dhunnya. Alako bâ'na sampè' lesso. Sampè' bâ'na marantau dâ' emma bhâi bâ'na nyarè dhunnya. Adhunè malolo bâ'na sè ètabâng dhunnya. Iyâ, bâ'na èberri' fasilitas, kalakowan mang-dhâmmang lebbi arghâ tèmbhâng dhunnya bân essèna. Matè èlakonè jhâ' rèng jârèya ta' patè lesso. Napa? Salat sunnat dua rakaat sabellunna sobbhu. Kan khairun minad dunya wa ma fiha. Nèka mon èajhâk berpikir begini, nèka kan bânnya' nèka kan lalainya abâ'. Ma' iyâ engko' yâ. Padahal engko' sè alako sè la saarè nas-panas ollè 150, ollè 200. Nokangè, nom. Pas iyâ lebbi bhâghus tèmbhâng dhunnya bân essèna pas ta' èlakonè. Iyâ, iyâ. Nèka pentingnga pangajiân. Ka Musleh mokol, ka ajunan maèmot. Musleh mokol. Anapa? Musleh ka'dinto bhâkal ètuntut ghu'-lagghu' mon ghun tao bhânta tapè ta' alakonè. "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Cè' dhukana ongghu Allah mon sampèyan ghun tao abhânta tapè sampèyan ta' alakonè. Musleh abhânta, berarti norkop Musleh, kemmowana Musleh. Torkop Musleh. Ka ajunan, maèmot. Pola kalabân ka'dinto. Musleh sadar, ajunan padâ sadar. Rèng-bhâreng ghu'-lagghu' dhâr padâ maso' sowarghâ. Amin.